Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le mu tanaalu ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, janniŋ n ka audiolu play ali ye de, n na ɲiŋ kibaarindiŋo naata le meŋ ye a loŋ ko n na n na kumandiŋolu fayi jee de. Meŋ ye a loŋ ko n na nataaloo bondi daameŋ to, wo le mu Watson Gambia ɲiŋ ti de. Ka a tandi ko motoo doo be jee meŋ ye a loŋ ko a dupata ferry terminaloo to, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ferry terminaloo ti de, meŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ talaata tambilaa ɲiŋ ti de. N baadiŋolu, n be nataaloo ɲiŋ naati la ali ye naŋ, meŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be a je la de, meŋ ye a loŋ ko a keta balafaa ti, a keta niikuyaa ti. Gambia fontolu be tu la politikoo doroŋ ne la baŋ. Hadamadiŋo niyo is very important. Woto meŋ ɲanta ke la ferry terminaloo to ɲanta ke la dulaa ti meŋ ye a loŋ ko jee ɲanta dadaa la secure. Puru meŋ ye a loŋ ko niŋ motoolu naata i te dupa la ka duŋ jiyo kono, n baadiŋolu, because hadamadiŋolu le ka tara jee. Wo driver meŋ ye a loŋ ko a be motoo kono, n baadiŋolu, hadamadiŋo niyo le mu a ti. Gambian diŋolu, muŋ ne ye a tinna mansakundaa nte politikoo bula la baŋ, waati wo waati politikoo to, waati wo waati dookuwo te ke la? N baadiŋolu, niŋ ali be dookuwo, ali na dookuwo ke, n na dookuwo ke banku diŋolu ye. Ali kana dookuwo ke because of self interest la. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, because niŋ ali ɲaa ye a je, n baadiŋolu, ye motoo ɲiŋ je a dupata ɲaameŋ, n baadiŋolu, a mu balafaa le ti, a mu niikuyaa ti. Labaŋ, n be kumboo la n na ferryolu la kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko ferry kotoolu mennu ye a loŋ ko hani saayiŋ wolu le be bori kaŋ n ɲe. N be kumboo la wo la, ferry terminaloo faŋo meŋ ye a loŋ ko jee maŋ dadaa, meŋ ye a loŋ ko kuulu ka ke jee, a ka ke masiiboo ti banku diŋolu ye. Woto n baadiŋolu, nduŋ wo dulaa to mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko moolu la haajoolu le ka siyaa jee la, fo moolu si tambi jee la. Woto mansakundaa, n be ali daani la ka a tandi ali la ko, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ali la dookuwo ke la le ka n na ferry terminaloo to ka jee dadaa n ɲe puru siniŋ saama hadamadiŋo niyo kana, ali kana a bali, ali kana a tu jee fo luŋ ye naa sii meŋ ye a loŋ ko ferryoo ye naa tu hadamaŋ-tanka la, moo be ferryoo tu daameŋ to, ali ye naa a fo ko n bi naa dookuwo la, wo a tara hadamadiŋ keme kemoolu le niyo tuta jee. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a mu masiiboo le ti. Woto mansakundaa, n be a fo la ali ye ko ɲiŋ motoo, niŋ ali ɲaa ye a je, ali faŋolu be a loŋ na le ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Woto ali n na dulaalu taa, ali ye dookuwo ke banku diŋolu ye. Banku diŋolu niyo, ali ye wo tankandi, wo le kummaayaata. Niŋ duŋ ali te a ke noo la moolu ye, ali ye a fo moolu ye. Woto n baadiŋolu, n be ali tentu la, ali n lamoyi aniŋ hakiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Woto n bi naa audiolu play la ali ye mennu ye a loŋ ko audiolu fanaŋ, n ye i taa, n ye i lamoyi aniŋ hakiloo la, n baadiŋolu, n kana i lamoyi aniŋ jusoo la. N ka meŋ fo ali ye, ŋa a loŋ ne de. Feŋ-feŋ wulita Gambia kono, niŋ i ko ko ka bankoo le deemaa, niŋ President Barrow le ke ŋa faa daa la, walla a la mansakundaa keta wo le kono. Anduŋ m bee ka ɲiŋ loŋ niŋ a keta a be n nafaa la le. Bari en tant que ɲiŋ doolu ko ko fo i ka sigi ka President Barrow malurundi je Gambia kono. A dunta feŋ-feŋ kono, i si a ke moolu ye faniyaa ti. Ɲiŋ ne ka a kendi President Barrow deemaa goleyaata Gambia. Bari niŋ i lafita ka ate deemaa, i ka i kuŋ firi wo le kamma. I niŋ moo bee le ka kuntu, moo bee ka ke jaxoo ti, i niŋ i baadiŋ bee ka kuntu, i be wakkili la wo le la. Yoo, niŋ i dunta wo kono fo ka pare, muŋ ne ɲanta ke la resultoo ti? Ite meŋ be jee, hani niŋ i maŋ feŋ soto fereŋ, bari i ka horomoo niŋ buɲaa soto i be daameŋ na. Niŋ wo horomoo niŋ wo buɲaa ɲiŋ maŋ soto, ɲiŋ ne ka moolu dimiŋ, moolu ka sigi, walla i ka kuma fo Barrow ma, i maŋ ɲaŋ ka meŋ fahaamu ɲiŋ dulaa le mu. Wo le ye a kendi politikoo m be a kono le, bari ali n fahaamu ko President Barrow bulu jamaa le be laa kaŋ ka a kele. Wo buloo ɲiŋ silaŋ duŋ ntelu mennu be NPP, ntelu le ɲanta n takaɲaa loŋ na, niŋ i ka buloo meŋ funti ŋa a stop. Niŋ i ka meŋ nafunti ŋa a stop. Niŋ i ka meŋ nafunti ŋa a stop. Bari niŋ ntelu fanaŋ maŋ ke moo ti mennu hakiloo warata, n ko n be taxa la jusoo le la. Niŋ kuma doolu fota, n ko n be a jaabi la jusoo le la. I be muroo bula la i faŋ na ka i faŋ kono soxo fo nothing, nafaa te a la. Ɲiŋ mu yaamaraloo le ti. Niŋ a diyaata ali ye, Ala kumoo ɲiŋ taa. Niŋ ali duŋ maŋ laa a la fanaŋ, Ala ɲiŋ kumoo fayi. Niŋ ali be ɲiŋ jaabiroolu ke la ɲiŋ Supreme Silaamoolu Council, wo nte a te ke noo la. Alimaamoo meŋ ŋa a loŋ ko kuma fula le be ite daa kono duniyaa kono. Wo le mu qala Allahu, qala Rasul. Anduŋ wo alimaamoo a koyita a ma le lew. Ko Mansa Tallaa ko, mansa meŋ be maraloo la, a ka meŋ fo i ka tu a kooma le, i kana mansa soosoo. Wo koyita a ma le de. Wo koyita i ma le de. Bari wo bee koolaa i si i balaŋ, i si mansa soosoo, i maŋ daŋ wo la de. I si a kele, a maŋ daŋ wo la de. I si a niŋ moo kendoolu bee kuntu. Donc, niŋ atelu be wo mansa faasaa la, niŋ ali be wo imaamoolu face la, ɲaa le bara ali be i face la ɲaameŋ na. Parce que niŋ itelu ka meŋ fo, bee nte wo mee la, doolu si a mee bari bee nte a mee la. Bari atelu be jaabiroo meŋ ke la, i be wo audio le taa la ka a lafuta alifaa doolu ma, ka ali tuloo loo ŋa a fo ali ye, n ka a lafunti President Barrow nooma. Wo si a tara President Barrow be a la buŋ kono, wo maŋ a fo, a maŋ a ɲaa loŋ, meŋ be keeriŋ faŋ, wo maŋ a kalamuta, bari i si a tiɲaa, i si a tiɲaa. Anduŋ niŋ hadamadiŋ loota buŋ ma, i laata buŋ na garanti le ɲaa wo ɲaa. Luŋ wo luŋ ali loota a ma. Ali be kaŋ ka fendiŋ baa la, ka a kopoti, ka a kopoti, ka birikidiŋ kiliŋ bo jee, ka a kopoti, ka birikidiŋ kiliŋ bo jee. Janniŋ sanji 10, i be a laboyi la le de. I laata buŋ na garanti le ɲaa wo ɲaa. Niŋ moo 100 loota buŋ ma ko ŋa a tiɲaa, i ka dulandiŋ konkoŋ, i be a konkoŋ na. Hani niŋ jooraŋ meŋ be i bulu a maŋ wara, bari luŋ wo le si doo kopoti ka a bo a la. Luŋ wo le si doo kopoti ka a bo a la. Janniŋ sanji 10 be baŋ na, buŋ be laa la le. Wo nte Président Barrow la ŋanne, a la soŋ hakkiloo meŋ be a la, a be Gambia samba ɲaameŋ, bee ye wo loŋ ne de. Bari en tant que a niŋ moolu le be ɲoo la, i ko i maŋ lafi a la, n duŋ maŋ lafi, n maŋ lafi fereŋ. Niŋ ali be wolu kele la, ali be ɲaa le ɲiniŋ na wo keloo ɲaa la. Ŋa ɲiŋ fo le, n saajita a kaŋ. Bari atelu faŋ la jatoolu, ali la jambaaroolu, niŋ i kumata, ali ko sulu saajiimaa le mu. Bari ali be suluwo turumaa maŋ ali soto la luŋ meŋ, atelu faŋ be soŋ na wo la le. Ali ɲoo horomaa, ali ka ɲoo buɲa, ali ka bambu ɲoo kooma, ali ka deemaaroo ke, faasaaroo ke, ali ka kafu ɲoo ma, ali ɲoo faasaa, ali be ɲoo kele la, nafaa nte a la. Ali ali hakkiloo tu ɲiŋ kuu baake de. Wo nte ko ka siloo lawara. Wo maŋ ɲaŋ sii la ɲiŋ to. Bari nte meŋ ŋa a fo, ali ko bembaa mu sulu saajiimaa le ti. Bari niŋ n futata électionoo ma, ɲiŋ sila boyoo be tooroo meŋ ke la n na, ali be wo bundaa fanaŋ fahamu la le, wo si a tara moo maŋ a fo ali faŋ ɲe, ali faŋ si a je ali ɲaa la. Parce que sila la boyoo, a ɲanta ke la ɲaameŋ, aniŋ a be taa kaŋ ɲaameŋ, aniŋ mennu ye i daa bula a kono, i be kuwo ɲiŋ nawari la moolu bulu ɲaameŋ, wolu te kiliŋ ti de. Ɲiŋ ne mu n na kumakaŋ ti. N be dookuu dulaa la saayiŋ teŋ, ka ali kontoŋ baake, ka ali tentu, ka ali jagi, ka naa le mu ka ali yaamari. N maŋ moo forcé ka laa kumoo ɲiŋ na de. Niŋ i laata a la, salamu salihina. Niŋ i duŋ maŋ laa a la fanaŋ, kajaalika. Bari ŋa a loŋ ne ko, niŋ n maŋ hakkiloo tu ɲiŋ dulaa kuu, n be sii la feŋ doo le ma, ntelu be a fo la niŋ tuŋ ŋa a loŋ water is already late. Ali kana wo ke de. Mennu be kuma kaŋ i la ɲiŋ jaabiroo la, Imam Fatina la moolu, ali itelu bula i ka kuma. Mansakundaa ɲanta décisionoo meŋ taa la, wo le décisionoo taa la ka pare. Niŋ itelu fanaŋ lafita meŋ ke la, i si wo ke. Bari niŋ wolu kumata, niŋ ali ye i jaabi, ali maŋ jaabiroo ɲiŋ ɲaa ɲininkaa, ali maŋ a jiibe, ali jaabiroo be ke la ɲaameŋ. Atelu ka jaabiroo ke ko politique jaabiroo le be ke la wo ɲaa doroŋ. Ali la wo audio le, i be wolu le taa la ka ali taxa ali buŋ kesoo la wo audio la. N maŋ bee fo de. Bari nte ŋa n na keebaalu meŋ loŋ ɲiŋ boloŋ kono. Niŋ i ko i ye ko i mama ka meŋ tu i faa bulu, i baabaa ka meŋ tu ite bulu, Président Barrow la mansakundaa la janniŋ a ko ko taa. He, Morike Ba, janniŋ wo be wo fahamu la, a be goleyaa la le de. Meŋ be wo kuma la puru moolu ka wo fahamu, i be ke la hadamadiŋ ne ti meŋ hakkiloo warata baake. Bari Président Barrow la kuwo nte moo bulu, a be Ala le bulu la. Anduŋ n laata i na ko Ala be a deemaa la muŋ na. Gambia dindiŋ ko niŋ i wuluuta doroŋ, i kuluuta i la alifaalu bulu. Hani niŋ i maŋ karaŋ, ite karanta le ka pare. Ali be ɲiŋ diinoo meŋ kono, Ala ka diinoo ɲiŋ dii meŋ na, ko a ka a dii ali la, a ka kibaaroo fo ali ye, wo le mu Rasuul ti. Jakuyaa kuŋ, saayaa faŋ maŋ a tara a la saatee kono. Président Barrow si jakoo soto ɲaa wo ɲaa, a si wo sii baŋ? Hani. Hussein Dabo ko ko Président Barrow mu Annabillahi Musa le ti. Wo Annabillahi Musa niŋ Firawuna ka keloo meŋ ke puru ka joŋyaa juloo bo a la moolu kaŋ na, wo semboo warata de. Haa. Bari wo koolaa ka joŋyaa juloo bo mennu kaŋ na, i naata muŋ laa Annabillahi Musa kaŋ koteke? Ali kara wo dulaa la baake. Niŋ i bota wo kono, niŋ ali be jakuyaa le ɲiniŋ kaŋ, Annabillahi Yusufa, wolu baadiŋ aniŋ mennu deŋta faa kiliŋ ka meŋ laa a kaŋ, ite le jakuyanto wo sii la. Wo le ye a kindi niŋ ŋa moolu moyi ko n niŋ n baadiŋ kaari maŋ beŋ walla n baadiŋ kaari ŋa n jakuyaa, ite te kuu kalama. I be Ala daani la feŋ kiliŋ ne la. Ala daani a ka siimaayaa dii i la. I ka Mansa Tallaa daani i la baluwo kana deŋ moo la. I ka Ala daani i be i laa la daameŋ i ka wo soto. Niŋ i ka ɲiŋ feŋ saboo labeŋ, moo ka a ke i ye, moo maŋ a ke i ye, baadiŋ be i la, baadiŋ te i la, i si baluu fo i ka faa. Ɲiŋ ne mu baluwo ti. Bari ka a fo ko niŋ n niŋ kaari maŋ beŋ, wo le be n toora la. Moo la moo, wandi moo de maŋ moo tiɲaa wo. Moo ka bo naŋ Mali, a maŋ i loŋ, a maŋ i bodulaa loŋ, Kuntaalu teema ka i tiɲaa, hani, i niŋ meŋ wuluuta wo le ka i tiɲaa. A be i tiɲaa la muŋ na, ite ka feŋ ne ke noo, ate maŋ meŋ ke noo. Feŋ ne be ite bulu meŋ te ate bulu la. I la baluwo le beteyaata a taa ti. I ka meŋ soto a maŋ wo soto. I diŋ le barakata a diŋ ti. Niŋ ite ka a miira keenoo be sigi la gulu kiliŋ ne kaŋ, ko danku doroŋ, ko niŋ a ye faa kiliŋ ne, a si i kele fo saayaa. Ɲiŋ ne be nte bulu la, wo le ye a kendiŋ a baadiŋyaa kumoo, Ala le ka a fo Kuraanoo kono, ŋa a horoma, ŋa a buɲa. Niŋ moolu be kuma la, nte buka n daa bula jee. Muŋ na? Parce que n baluuta meŋ kono, ŋa wo le loŋ. Ŋa meŋ je n ɲaa la, ŋa wo loŋ ne. Moo maŋ a fo n ɲe de. N kuluuta meŋ kono fanaŋ, ŋa wo loŋ ne. Wo le ye a ke niŋ i ko nte ɲaa la ko n baadiŋ karamoo kaari ti, n ko bisimilla, ŋa n dee, parce que meŋ be a kunna nte loŋ, nte ŋa wo le fahaamu. Président Barrow maŋ tara politique kele kono la de. Président Barrow be faadiyaa keloo le kono. Donc, niŋ ntelu pareeta, wulita, loota n ko n be Président Barrow faasaa la, ali si paree a bee la de. Foloo foloo, i niŋ mennu be koridaa kiliŋ ne, i be kuntu la foloo. Fo niŋ Ala ka ite la deemaa, walla niŋ a keta moo ti meŋ ŋa a loŋ ko i be UDP, i be NPP. Bari niŋ i be UDP le, hani niŋ i ko i ye ko Mansa Talla ko sini ŋa duŋ arijanna, ite la kumoo be ke la faniyaa le ti. I si i kele fo i saayaa. Donc, niŋ i be wo keloo kono, i be looriŋ meŋ ɲe pour ka a faasaa, wo le mu Président Barrow niŋ a la moolu ti. Niŋ wolu fanaŋ ko maŋ lafi ka ite je, ɲiŋ ne ka a ke niŋ jamaa ka a daa bo Président Barrow la kuwo to bii. Godi kuu nte de, place kuu nte de. I be keloo ke kaŋ meŋ ɲe, hani niŋ i maŋ feŋ soto jee, bari i ɲanta a kalamuta la le ka a fo ko n be meŋ deemaa kaŋ, a ka a loŋ n ɲe ne. Moo kuruɲaata ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ i be tooroo kono, a naata i ka a kafuta i ma. I loo tooroo ɲiŋ kono, niŋ tooroo banta, hani niŋ moolu be a la kuruɲaa fo la dulaa to, i fanaŋ si i fo noo de, haa, kaari de, ali be a la kuruɲaa fo kaŋ de, bari nte de, a ka nte deemaa le. Ɲiŋ ne mu hadamadiŋyaa ti. Bari jamaa ka a miira, haa, i be Barrow nooma bii, i maŋ godi soto, i ka i foɲo, i maŋ dookuu soto, wo nte de. I be keloo meŋ na, i ko Barrow kana malu Gambia kono. I be wo le keloo la. Niŋ wo keloo keta, keloo banta, hani niŋ i maŋ feŋ soto jee fereŋ. Bari niŋ ali ka a loŋ ka a fo de, haa, kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari niŋ kaari de, ɲiŋ sankaari, niŋ ɲiŋ tuŋ nte, ɲiŋ be ke la le, i ka a kata baake. Hani a danta wo kumakaŋ na doroŋ, a kaaɲanta. Bari niŋ wo kumakaŋ maŋ soto, fo kajafiroo le be naa laa la kaŋ ka a fo moolu ye ko atelu mu suluu saajimaa le ti, ɲiŋ ne ka a kendiŋ jamaa ka i foɲo. Ntelu mennu maŋ foɲo fanaŋ, godi maŋ dii n na de. Ntelu la horoyaa m be wo le kanta kaŋ. En tant que nte le ko n daa la Gambia kono ko Président Barrow beteyaata, m be wo le kono fo a ka bo jee. Ala ka wo loŋ, Kiilaa ka. Iyo, Gambiyankoolu, n muruta naŋ, ali la baadimmaa Sheriff Mballow. A siita le pour ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ali a fo Yankuba ye. A ye moolu la kodoo taa, a ye a dundi pour dulaa to, meŋ ye a loŋ ko moolu be nafaa soto la. Bari ɲiŋ waatoo kono, ali ye a loŋ ne, niŋ i ye a je Yankuba ɲiŋ be ɲiŋ organise la Brikama, a ye kodoo meŋ suuɲaa, a ko, UDP-nkoolu, ali naa ali ye pati ke. Gambiyankoolu, ali ko moolu be bataariŋ ne, bari saayiŋ UDP, i maŋ feŋ soto, i be meŋ ke la, fo ka moolu gaada, ka moolu gaada, ka pati ke, wo le maŋ ɲaŋ na ke la. M be samaa kono, ali be moolu bondi la boloŋ kono, samaa fele a siita. Ali be a fo la bataa, bataa, moolu be bataa. Ɲiŋ saayiŋ le moolu ɲanta tee siti la, i ye kunkoolu dadaa, i ye taa i la kunkoolu to, i ye samaa ke, kende ke, pour bataa si talaa noo. Bari alitolu ali maŋ tara wo la, ali be fansiŋ kuwo la. Kodoo meŋ suuɲaata Brikama, ali ko ali be moolu kafundi la yeloo de, i ye naa i ye wo kodoo bee tiɲaa, i ye donke jaloolu, i ye a dii jaloolu la, i ye a dii party militantsolu, moolu la taxpayers money. Gambiyankoolu, i ye a miira wo le ɲanta ke la KMC niŋ Brikama, ka moolu la taxpayers taa, ka political rally organize, party political rally, ka a fo yeloo de kuu fuuriŋ, meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Niŋ ali ye moolu organize nuŋ set setal, ka a fo ko KMC, ntolu be KMC set setal ke la, wo le mu moo bee la nafaa ti, marséolu to taariŋ, ali ye wo ke, ali ye taa Brikama, ali ye set setaloolu ke, moolu ye naa, ali ye dulaa seneyandi. Gambiyanoolu be jikoo soto la nuŋ ali to. Bari ali be meŋ ke kaŋ, ali be banku tiɲaa la, kodoo ɲiŋ ali be a tiɲaa kaŋ taariŋ, a maŋ ɲaŋ na ke la. Ntolu ŋa kuu doo le need Gambia bii, meŋ ye a loŋ ko pour ka Gambia samba ɲaato, bari a maŋ ke ko ka moolu gaada yeloo, ka a fo so-called yeloo de, ka moolu la kodoo tiɲaa. Comme ŋa a fo ɲaameŋ, KMC ntolu bee ŋa a kalamuta tiɲaaroo meŋ keta, ɲiŋ Talib Ahmed Bensouda, UDP la mayor, aniŋ fanaŋ Yankuba a be wo siloo le waliŋ kaŋ, a ye wo le footstep, a ye wo le nooma. Brikama bee i maŋ a je, saayiŋ bayiri i ye kodoo gaada enough. Saayiŋ taxpayers olu mennu ye a loŋ ko kodoo ali ka meŋ joo, i be wo le taa kaŋ ka a domo Brikama, ka moolu bee kumandi, UDP-nkoolu, moolu la taxpayers, moolu la kodoo a naamoo, UDP-nkoolu ka taa wo le pati, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Ali a fo Yankuba ye sabari, ali a fo ke UDP, Talib Bensouda, i ye sabari, i ye dookuwo ke Gambiyanoolu, fondinkoolu. Fondinkoolu bii niita maakooroo la. Niŋ ali ye wo kodoo taa, ali be meŋ taa kaŋ, ali be a tiɲaa kaŋ, ali ye employment create, ali ye taa, ali ye schoololu build, ali ye taa, ali ye booroo saŋ lopitaanoo to ka a samba jee, meŋ ye a loŋ ko a be moo bee nafaa la, Gambiyanoolu be jikoo soto la nuŋ ali la fannaa to. Bari it's unfortunate, meŋ be keriŋ Brikama, tiɲaaroo lem, meŋ be jee ɲaatonkayaa kaŋ, Yankuba Dabo, meŋ ye a loŋ ko kamfaatoo moo lem, a be kamfaariŋ niŋ i ye a je daa wo daa, ali a fo a ye sabari, Gambiyanoolu, i maŋ ɲiŋ need, i regretta le, bii m be temboo meŋ to, Gambiyanoolu nimisata le, muŋ ne ye a tinna i ye kartoo fayi Yankuba Dabo ye Brikama. Nimisoo keta, i taata daa wo daa, i be wo le woosi kaŋ, musoolu be kumboo kaŋ Brikama bii, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ siiraŋo taa i ye a dii ɲiŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kalamuta, Yankuba Dabo, aduŋ a ye moolu taa, a ye i nakindi a bala, comme like Boni Dabo, comme like Sirifo Gambia, Sirifo Sonko, kala t'a la, kuŋ t'a la, meŋ ye a loŋ ko rebeloo lem, 3 years jonna, wo le ye a ɲaatonkaya. Yankuba, Dukare, sabari, i taa i ye dookuwo ke, ali ɲiŋ kuntaŋyaa bula, ka moolu gaada, ka a fo yeloo de, a maŋ nafaa soto Gambia bankoo kaŋ. Nte lem ali la baadiŋmaa Sirif Mbal le, meŋ ye a loŋ ko a ka tooɲaa kesoo ke fo Yankuba Dabo, Brikama UDP Area Council la chairman aniŋ Talib Bensouda, meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ mayoryaa la, KMC, a be kodi domoo la, saayiŋ sanji 8, a maŋ tara feŋ na. Nte dammaa le ka a fo a ɲaama, aduŋ meŋ be keriŋ nte le ka a fo, buka feŋ. Salaamu aleykum. Lamin Khan. Lamin Khan. I ye a loŋ last time niŋ issue soto, i ko n ɲe ko nte le i la kumoo fo. I fele saayiŋ i fintita, i be n na kuwo fo kaŋ. So, ite ye a loŋ ne i be meŋ bee fo kaŋ jaŋ tooɲaa te jee. N ŋa tooɲaa kesoo meŋ fo, UDP la chairman Brikama Area Council Yankuba, wo le ye dimi, wo le ye atolu moolu UDP nkoolu dimi. Aduŋ m be continue la ka tooɲaa fo, kodi tiɲaa meŋ be keriŋ Brikama Area Council, a ɲanta daŋ na le. A ɲanta daŋ na le, a maŋ ɲaŋ na continue la. Lamin Khan, nte lem Sirif Mbaalo. N na ɲantoo lem as a Gambian, niŋ n ŋa a je tiɲaaroo be keriŋ Brikama Area Council aniŋ KMC, m be a fo la Gambiyanoolu puru i ye a kalamuta meŋ be keriŋ. Yoo, bari i be fuuriyaa meŋ la, a continue doroŋ, ka tara ka moolu defend, moolu mennu ye a loŋ moo kenseŋolu, koŋ i be kenseyaariŋ ɲaamiŋ, ite ye a miira wo le be i nafaa la. I ka meŋ fo, ite niŋ Banfa Sano niŋ Lamin Silla, atolu le ye ɲiŋ Yellow Day sponsor. Wo maŋ ke tooɲaa ti bii, a maŋ ke tooɲaa ti saama, wuliyaa lem. Gambiyanoolu ye a loŋ ne, niŋ i ye a fo fanaŋ wuliyaa lem. Kodoo ɲiŋ ka Yellow Day sponsor, so-called Yellow Day, ka taa ka tuluŋo ke, ka fuuriyaa sabatindi, ka fuuriyaa bambandi Brikama. Yankuba Dabo, chairmanoo ɲiŋ UDP, aniŋ Talib Bensouda, KMC la mayor, itolu le ye kodoo bondi local area councilolu la araŋ keesoolu, ka wo beŋo ka sponsor. So, puru ka wo fo Gambiyanoolu, n na ɲantoo lem puru ka a fo Gambiyanoolu ɲiŋ ne be keriŋ. Yoo, wo kodoo ali ye meŋ spend, i be meŋ spend kaŋ, yoo Yellow Day, a maŋ ɲaŋ na ke la. Gambiyanoolu, ali ko i be bataariŋ ne, m be samaa kono. Ali ɲanta stay siti la, ali ye moolu yaamari, i ye muru kunkoolu to, i ye taa, i ye samaa ke. Moo bee si a la baluuɲaa si fisiyaa. Ali ye maakoyi, i ye taa daŋ ka moolu gaada 2, 3 days wo dulaa to, because niŋ i ye moo bondi boloŋ kono, i ye a naati ɲiŋ dulaa to, a munta ko i be a la samaa tiɲaa kaŋ, i be a dundi kaŋ bataa kono. Lamin Khan, ali kuntaŋyaa bula, ali tooɲaa fo, ali tooɲaa fo, ali sila Ala la. Niŋ ali faata, ali ye a loŋ ne Ala be ali konti bewo la, ali la ɲiŋ kenseyaa aniŋ fuuriyaa, ali be meŋ ke kaŋ ɲiŋ dulaa to. So, nte le mu Sheriff Mballow, m be continue la ka a yitandi ko i be taraliŋ i niŋ moolu kono, i keta moo meŋ ye a loŋ ko a be fuuriyaa bambandi kaŋ, kaatu ko yeloo de, a maŋ ke feŋ ti fo ka kenseyaa bambandi ɲiŋ dulaa to, ka kodoo tiɲaa a ɲaa wo ɲaa, wo le be keeriŋ. So, m be wo le fo la i ye, Lamin Kan, ali si sabari. Ali a fo Yankuba ye sabari, a ye taa dookuwo la. Yankuba maŋ naa dookuwo la, a naata kuntaŋyaa la ɲiŋ dulaa to. N ko ali ye Fat Bah Barrow je la a ye Gambia joo ɲaamiŋ. Ɲiŋ te bankoo la ɲaatotaa kuu to. Fat Bah Barrow ye Faransee jelu le kuntu? Muŋ ne ye a tinna a maŋ a kuŋo tiliŋ Mali? Ŋa a meŋ i niŋ wolu le ka France kaŋo. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a kuŋo tiliŋ Sénégal? I niŋ wolu le ka France kaŋo. Muŋ ne ye a tinna a maŋ a kuŋo tiliŋ Guinée Bissau? Muŋ ne ye a tinna a maŋ tu la Guinée, Guinée Conakry, a ye dookuwo ɲini jee, a ye karaŋ jee, a ye dookuwo ɲini jee? N ko a ye a loŋ ne ko hani a jiita Guinée Conakry, hani a tara ko a karanta Guinée Conakry, a ye PhD le soto. Suusuwolu, wolu te place kende dii la a la. Fat Bah Barrow wo le loŋ, wo le ye a tinna a ko m batu, n neyindi niŋ yaaba ɲaamiŋ, ŋa n kuŋo tiliŋ Gambia kono. Niŋ n ko n na life, n na duniyaa ye beteyaa, m batu ŋa taa Gambia kono. Baawo Europe ŋa wo to, ŋa a bala, m maŋ a soto noo. Ali a jiibee, ɲiŋ Faransee bankoo, like Sénégal le mu baŋ, Guinée Conakry le mu baŋ, Guinée Bissau le mu baŋ. Niŋ i ye Europe ŋa a bayi, i maŋ taa noo jee, Gambia le mu i la Europe ti. Moo wo moo sunko jee suruk, wo buka muru. La Guinée, moo wo moo sunko Gambia suruk, i ka luwaasu joo joo noo, wo ka taa a la musoo le kama naŋ Guinée Conakry, a sama naŋ. A la dindiŋo bee koonaa, i ye i sama naŋ. Saayiŋ a jiibee baŋ, na immigration kundaa to, bankoo la kayitoo meŋ ka a tanka, banku diŋolu le ɲanta a soto la, aniŋ luntaŋolu be a soto la, a ɲanta ke la niŋ right way la. Politikoo ɲaa la, i buka wo ke noo. Gambia la passportoo, bankoo diŋolu le ɲanta a soto la. Wo niŋ bankoo diŋolu maŋ a soto noo fanaŋ, bari luntaŋo, niŋ bankoo diŋolu dammaa le ɲanta a soto la. Bari niŋ luntaŋo meŋ fanaŋ be a soto la, a ɲanta taa la niŋ silokoyolu la. Baawo fo wolu be keriŋ Gambia baŋ? Wo te keriŋ jee. Wo te keriŋ jee. Na mara kitaaboo ye a fo ɲaameŋ, i buka taa wo la. Sako saayiŋ i ye meŋ ke Gambia la kayitoo bundaa to, immigration kuntiyoo. Wo mu Sénégalais le ti, wo maŋ ke Gambian ti. Wo le ye a tinna right now teŋ, Barra niŋ i ka taa jee saayiŋ teŋ, right now, i ye Badibu, i ka i kuŋo tiliŋ naŋ Badibu, i ye ferryoo ye jindi. Barra, puru ka taa Kasambaarolu, wo Jele-jele, puru i ye bula motoo la, i ye taa Badibu. Wo doolu i ye taa Sénégal. Foreigner, immigration meŋ ka loo ka moolu la kayitoo ɲininkaa ɲiŋ sali ɲaatiliŋ ɲaa la, a be foreigner le ti. Moo te jee miŋ ye a loŋ ko, you know, a si a fo ko nte mu Gambia diŋo le ti. Europe jaŋ, i la immigration policeolu, la ilaha illa, ntolu luntaŋolu niŋ ntolu ɲaa wolu jee. Kayiti te i buloo kono. Sumuna kandoo le ka i muta. Niŋ wolu ye i ɲaa male kaŋ fanteŋ. Sumuna kayitoo le, sumuna kandoo, wo le ka i muta. Because i ka i lamu ne ma. Because Europe la luwaalu, niŋ a tara kayiti te i buloo kono, i maŋ ɲaŋ, i ka a fo i ye i maŋ ɲaŋ na sii la jaŋ. I te sii noo la jaŋ. Sii kayitoo te i buloo kono. Sumuna kandoo le ka i muta niŋ i ye i la immigration policeolu je. Duku buka taa wolu kaŋ. Europe la kayitoo duku buka wo fintindi. Haa. Wo le ye a tinna niŋ i ɲaa ye i je, kamde i ye n jalayi le je. Because first i ka a fo le ko, diyo kay m be seyi la suwo kono niŋ i ye n muta. Niŋ n dunta ɲiŋ la jaloo jaa. Wolu ye wo ke muŋ ne kamma, puru i la bankoo, a la soomoo, puru i maamariŋolu niŋ i mumuriŋolu, moo kana i toora. Muna wolu be Gambia baŋ? Guinée Conakry koo ka taama, saayiŋ ɲiŋ Guinée Conakry dindiŋ dindiŋolu le, i bajaalu, wolu bee ka naa Gambia le. I duŋ na school, fat fat i be jii la rek, i ka duŋ na immigration kundaalu to, aniŋ na paramilitaire kundaa to, na place kummaalu to, wolu le be posiriŋ jee bii. Gambia diŋolu, lansariyolu, wolu ye bankoo sika, ndeysaan. Doolu be canniŋ Morocco, doolu be canniŋ Mauritanie, doolu be canniŋ Libya, doolu be Europe, kayiti te i bulu, saayiŋ wolu ɲinata Gambia la le saayiŋ. Because European life le be wolu kuŋo kono. Kayitoo te i buloo kono, i buloolu noota jaŋ. I niŋ polisoolu seleŋ selenta ɲoo kaŋ, i buloolu noota jaŋ. i te kayiti soto noo la. Saayiŋ wo kay, wolu te seyi noo la Gambia. Mennu be Libya fanaŋ, wolu doolu, i te seyi noo la. Alamaa Ala ye i seyindi. So saayiŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ Guinée Conakryŋkoolu ye wo le loŋ. I baadiŋolu mennu be jee, i ko Gambia lansaarewolu ka finti le i ka taa. Nuŋ jamaa bee i te muru la naŋ, alitolu ye naa, ali ye replace. Niŋ i dindiŋmaa naata, i be duŋ na n sukuuloo to rek, fat fat. I be duŋ na ne immigration kundaa to, aniŋ paramilitaire kundaa to. Wo le ye a tinna ɲiŋ paramilitaireolu, niŋ n na ɲolu fintita, i buka jiibee fo ɲiŋ tiyoo le koyita baŋ, fo keebaa kotoo le ɲiŋ ti baŋ, i ka gaasoo bula i kono wo le ɲaama. Ke tilimbaliyaa, gaasoo ye ɲaameŋ ye busa bankoo to fo i kuŋolu ye fara. Ko foreigner diŋo le mu, i bota Guinée Conakry aniŋ Sénégal. Wolu maŋ ke Gambia la boy, you know, wolu ka a je le ko, you know, ɲinnu ye faa, ntolu ye tu, ŋa bankoo samba. Duŋ Gambia niŋ n maŋ ke kuu, n ka taa ɲaameŋ, n be labaŋ na luntaŋolu le bulu. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, n ko i ye ɲiŋ kaŋ ke, a ka ke n ye maloo le ti. A ka ke n ye niisuloo fanaŋ ti, Gambia la saama be ke la ɲaadii le. Baawo alifaalu meŋ ɲanta ɲiŋ bankoo mara la saama, mennu be dindiyaariŋ bii, niŋ wolu be karaŋ kaŋ ɲiŋ kuma siifaa la, Ibrahima Diba ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, atolu ye a miira, ɲiŋ bankoo kayiroo meŋ be jaŋ, a be naa labaŋ na tara la jaŋ baŋ? Fo ali la miiroo ye wo dii noo ali la baŋ? Ko kayiroo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Ibrahima Diba ɲolu be moolu karandi kaŋ meŋ na, mennu mu saama alifaalu ti. Niŋ wolu ye ɲiŋ daajika ɲawundiŋo karaŋ, i ye ɲiŋ daajika kuruŋo karaŋ, i ye ɲiŋ malibaliyaa siifaa karaŋ, ko Ibrahima Diba ɲolu malibaliyaata ɲaameŋ, atolu ye a miira ɲiŋ bankoo saama, a be naa beteyaa la le baŋ? Kaatu ɲiŋ mu malibaliyaa baa le ti de, ka bula bankoo bee la ɲaatonkoo la, Daliila Kante. Hani Daliiloo be jee, i buka ɲaatonkoolu neŋ. Sako kuwo meŋ ye a loŋ ko Daliiloo faŋo te jee. Gambiya diŋ wo diŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, walla a be ɲiŋ bankoo ye banta la, a ye ɲantoo soto le puru ka kenoo soto mansakundaa bulu jaŋ. Komi Usein Daabo ye ɲantoo soto ɲaameŋ, a ye kenoo soto mansakundaa bulu, Adama fanaŋ ye ɲantoo soto wo le ɲaama puru ka kenoo soto mansakundaa bulu. Wo kenoo Ibrahima Diba be diyaamu kaŋ wo kuwo le la teŋ. Ɲiŋ balafaa warata le de. Bari ali si i lamoyi a be muŋ ne fo kaŋ minista ye meŋ mu Ahmad Bah ti. Ŋa ɲiŋ fo ali ye jaŋ ne. N ko moo ye a fo n ye i ko, kabiriŋ a be peresidaŋyaa ɲinoo la motoo, a faŋo la motoo, a ye meŋ saŋ a la kodoo la, i ko. Ŋa ɲiŋ fo juunal de kabiriŋ n be Saudiya. Kabiriŋ a keta peresidaŋo ti, wo motoo, a ye wo muta le a ye a seŋ ka waafi mansakundaa ma. Ŋa a fo ali ye ɲiŋ kamma ɲa. I be a loŋ na meŋ na ko Ibrahima Sondomoo maŋ kamali. Ŋa a miira ali be kumoo moyi la a ye meŋ fo. Ɲinnu le balanta jaŋ kunuŋ, i ko, motoo meŋ President Barrow ye a saŋ, a niŋ a taata kampeeɲoo la. I ko President Barrow maŋ wo saŋ. Coalitionoo la kodoo le mu, diaspora le kafuta ɲoo ma, UDP diaspora ye wo kodoo kafu ɲoo ma ka a dii President Barrow la. Presidentoo ye kodoo meŋ bondi ka motoo saŋ, wo maŋ ke a faŋo la kodoo ti. Bari bii Ibrahima ye a seneyandi le de. Wo le na wuliyaa niŋ i ye a fo, kana ɲina de, kaatu moolu buka ɲina faniyaa la meŋ fota kunuŋ. Bii a ko President Barrow faŋo la motoo, a ye meŋ saŋ a la kodoo la, a naata muru a ye wo le waafi mansakundaa ma. Moo fansuŋ feŋo a taa mu meŋ ti, a ye a la kodoo bondi meŋ kunna, a ye a saŋ. Niŋ a ye wo waafi moo doo ma, walla a ye a waafi institutionoo ma, walla a ye a waafi mansakundaa ma, muŋ ne be ite maarii ye wo to? Muŋ ne be wo maarii ke la moo jawoo ti ite ɲaa koto, niŋ a ye a tara ite ye kuu loŋ? Ibrahima, kuluu. Ibrahima Diba, kuu loŋ. Ibrahima Diba, paree ɲiŋ na i diŋolu la saama ye beteyaa. President Barrow la alifaalu ye a kata le. Wo le ye a tinna Ala ye i sotondi feŋ na, meŋ ye Gambia bankoo bee mara. Bari i be a kata la le niŋ i lafita i diŋolu ye beteyaa de. President Barrow faa la katoo, a niŋ a baa, wo le ye a tinna moolu ka a kumandi bii, n ka a fo a ye President Barrow. Bari niŋ ite maŋ ke a ti, i be wo diŋolu le tiɲaa la ite faŋo ye mennu wuluu. Kana faniyaa fo moolu ye, i ye meŋ wo meŋ loŋ, moolu ye a ɲoŋ 10 loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ali a lamoyi. Anduŋ a ye moo le laahidi wo motoo la ka a fo ko niŋ n keta president ti, n be ɲiŋ motoo dii la i la. Bari a maŋ ite laahidi a la. A ye wo fanaŋ muta le, a ye a waafi mansakundaa ma. And these are what we call integrity. And also we call it morals. Moo ɲanta le kuu ke ka a fo ko wal, kaari te ɲiŋ ke la. Hani president te ɲiŋ ke la. I ɲanta i ye kuwo doolu soto, i ye sumalu, i ye hakkiloo tu. Because i ɲanta a loŋ na le ka a fo maaɲaa be maaɲaa to, i maŋ ɲaŋ na wo ke la, my friend. State property, bankoo la feŋo. Ite be wo taa la noo ɲaadii le, i be i la buŋo loo la, wo taa i nee laa wo kono? My friend, can you just imagine? I be kuwolu ke la left and right. I be i la musoo la bank account olu taa la, i be bankoo la state fund taa la, i be a dundi la a kono. What is wrong with this guy? M be meŋ fo la Gambiyankoolu ye, Ministry of Land, Amadou Ba be meŋ ɲaatonkayaa kaŋ, i ye leetaroo miŋ bondi bii, i ko i ka Alhaji Ousainou le kajafi. In fact, he is vindicated. Ka a fo ko a ye meŋ fo tooɲaa le mu. Ko yaara Alhaji Ousainou ye miŋ fo tooɲaa le mu, itolu finti ko i ka wo kumoo ko haa tooɲaa, i nene ye kenoo dii ite fanaŋ na jaŋ ne. Muŋ na président maŋ ɲaŋ na kenoo soto la. Bari ali ye kuwolu je le a be laariŋ ɲaameŋ. Ite be présidentyaa la, wo maŋ i wasa. Ite la joo siyaata Gambia dookuulaa, mansakundaa dookuulaa bee, wo maŋ i wasa. Mansa fanaŋ na feŋo miŋ be laariŋ. Ite faŋo maluta le. It's a shame. Amadou Ba daajii ka taa la. A mankutoo maŋ beteyaa. A maŋ integrity soto. A maŋ a loŋ muŋ ne honesty ti. A maŋ a loŋ muŋ ne morals ti. A maŋ a loŋ muŋ ne discipline ti. A maŋ a loŋ, a maŋ feŋ loŋ. Yoo, m bee le ye a moyi ɲoo la, a be Hamat Bah neŋ kaŋ, nendiriɲaa saŋaral de. Nte n daa see noo la a kaŋ, bari tumandoo baa to ŋa a miira ali bee le ye a moyi. A ko i ye kayitoo le bondi, i be Ousainou Darboe kajafi kaŋ. Ŋa meŋ fo ali ye, kumoo n si muru a kaŋ doroŋ, ko niŋ i ye Ousainou too fo kuwolu to mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ kenoo to puru ka a seneyandi moolu ma. UDP-nkoolu ka meŋ ke doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye Ousainou Darboe neŋ ne. I maŋ Ousainou kajafi anduŋ i maŋ a neŋ. I ye meŋ yitandi a la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali be ɲiŋ kenoolu la kuwolu meŋ nooma, ko Adama ye kenoo meŋ soto, a maŋ ɲaŋ na ka a soto. Adama mu banku diŋo le ti, a ye ɲantoo soto le ka wo kenoo soto, komeŋ Ousainou Darboe ye a soto ɲaameŋ. Bari Ibrahima Diba be meŋ fo kaŋ jaŋ ko, mansayaa maŋ Adama Barrow wasa, a be meŋ soto kaŋ wo to, a maŋ wasa wo to, a taata kenoo soto meŋ ye a loŋ ko mansakundaa la allocationo le mu. A ko wo maŋ ɲaŋ na ke la. Ate be Ba Ousainou meŋ nooma, ɲaatonkoo meŋ a be a nooma meŋ mu Ousainou Darboe ti. Ɲaatonkayaa be wo le la waatoo bee i be wo kenoo dii la a la. Anduŋ waatoo meŋ i be wo kenoo dii la a la, a maŋ ke ko a foota kodoo la a be kenoo saŋ na meŋ na. Bari muŋ ne ye a tinna Ousainou sonta puru ka wo kenoo muta? I ɲanta funti la puru ka wo fanaŋ condemn, Ousainou maŋ ɲaŋ na ka wo kenoo taa. Bari i te wo condemn la, i be lafita meŋ ke la doroŋ, wo le mu ka bula ɲaatonkoolu la ka i neŋ, a diyaata ite ye ɲaameŋ. Baawo moo meŋ maŋ a faa buuɲaa, a maŋ a baa buuɲaa, i ye i baa filiwandiyaa, i maŋ i baa muta moo ti, walla i ye koo dii i la wuluulaalu la. Ite si wandi alifaalu neŋ noo le ɲaa wo ɲaa ɲaama. A diyaata ite ye ɲaa wo ɲaa ɲaama, i si wandi alifaalu neŋ noo wo ɲaama le. I ka Amadou Ba meŋ neŋ, i si ke noo Amadou Ba mamariŋo ti le, a diŋo, kaatu n te haaɲi la wo fo la. Woto moo meŋ niŋ i faa si ke noo fulaŋo ti, niŋ i ka loo i ka wo neŋ, i maŋ wo neŋ, i ka i la alifaalu le neŋ. Kiilaa ye wo le fo sallallahu alayhi wa sallam. A ko moo fele meŋ ka a la alifaalu danka, walla moo fele meŋ lafita a koomoo tiɲaa la, a ka bula a faŋo la alifaalu la. Saayiboolu ye a ɲininkaa wo leŋ jumaa ti. A ko meŋ ka wandi alifaalu neŋ. Ibrahima, i si diyaamu noo le, i ye kuwo condemn. I si diyaamu noo le, i ye na niikuyaa yitandi kuwo to. I te moo neŋ na, i te moo kajafi la. Bari Ibrahima, i te a ke noo la, feŋ ne be i fee ɲoo la. Niŋ a maŋ i futandi, a ɲanta i futandi la daameŋ, i te i hakkiloo tu noo la. I te i hakkiloo tu la de. I be continuer la puru ka alifaalu neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko, fo ɲiŋ bankoo ɲanta mara la teŋ ne, Gambiyankoolu? Banku diŋolu la niisuuloo ɲanta ke la ɲiŋ ti le, ko ka n na alifaalu le neŋ sanji 7, a kuwo maŋ bo noo bankoo kaŋ. IGP ye decisionoo taa, ko a be ɲiŋ nendiri kuntaŋolu daŋ na le. I funtita i ye ate faŋo neŋ, i be continuer ka i be nendiroo la. Ɲiŋ balafaa warata baake ɲiŋ bankoo la kuwo to le. Ɲiŋ balafaa warata de. Ibrahima Diba ɲolu, a maŋ meŋ loŋ, a ka moolu le filindi, wo ye a tara a ka a faŋo le expose. A ka moolu le filindi, wo ye a tara a ka Ousainou Darboe le expose. ka a yitandi moolu la Hussein le mu jumaa ti. Aniŋ ɲiŋ moo doolu, mennu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ teŋ, wolu le mu jumaalu ti. I la kunuŋ kumoolu niŋ bii kumoolu, ali i tembendi, atolu hakkilimaalu, ali a taa niŋ hakkiloo la. Mandinkoolu ko hakkili kono tantaŋo kuŋo le ka a doŋ. Tumandoo baa to, Ala be n bee so la kayira la le. Tumandoo baa to, Ala be n sawoo ke la n ɲe le. Tumandoo baa to, ɲaatonkoo meŋ be n bulu, Ala be kayira ke la a ye meŋ juloo ti kuntu la fo ila yawmil kiyamati. Woto ali a tenteŋ, ali ye kesoo niŋ fuufulewo bondi ɲoo to, baadiŋolu, mennu ka n lamoyi ɲiŋ plateforme to. Niŋ a beteyaata, wo mu Ala le ti. Niŋ a maŋ beteyaa, jooyaa la naasoo le wo ti. Ka ali tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye, assalamu alaikum. Hamat Bah, a maŋ ke head of state Gambia. A maŋ ke feŋ farandi, just employee. Adama Barrow le mu a la employer ti. Moo wo moo loŋ i la employer, you always stand to defend your employer for your own personal benefits. Hamat Bah be wo le la. Fenke, a tondiire, Doctor Sabally meŋ be health, a be wo le la. Wo fake Doctor Sabally meŋ be agriculture, a be wo le la. Seedy Njie be wo le la. Fabakary Tombong be wo le la. Minister of Justice Dawda be wo le la. I bee be wo le la. Police Inspector General be wo le la. Wo le ye a tinna ko, ali ŋa ɲiŋ new constitution, new draft constitution o samba naŋ banta baa to, i ye a ratify, n kuŋo si sumaayaa ɲiŋ kuntaŋyaa niŋ diyaamu meseŋo bee la tuu. Bari ɲoo attack o, wo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, as long as i maŋ tara ɲoo neŋ kaŋ, i maŋ tara ɲoo la, ka ɲoo neŋ, o ka violent instigate, no. Politicianolu dammaalu ka ɲoo attack le. Hani opposition dammaalu ka ɲoo attack le. So personally, this is quite normal in politics. Because Gambia, wo le naŋ ka a fo ali ko, ali individual loyalty, ali wo taa always, ali a minimize, ali a la observation o landi a kunna to la. Ko hadamadiŋo maŋ timma, hadamadiŋo katu yelema yelemaŋo la. Ala faŋo le maŋ laa ntolu hadamadiŋolu la. Let us be clear. Ala meŋ ye n daa, he does not trust us. Ali ye wo loŋ. Whether being a scholar, being a professor, being a degree holders or doctors, Allah doesn't trust us. Why? He has every creature, all lot of creatures. A ye a la daafeŋolu ɲininkaa le ko ŋa duniyaa karafa a ma, i bee ko a ye ko ntolu daa nuŋ, ntolu hadamadiŋo, Ala ko hadamadiŋo is ignorance. Jalul, kafar, kafirol. Hadamadiŋo mu. So, a ye a dinna, a maŋ trust, a ye n test, ŋa fail. Wo le ye n sii duniyaa kono jaŋ. A ye n samba dulaa to, daameŋ to konko te muta la jee, mindoo te muta la jee, feeto fata te muta la jee, feŋ wo feŋ dii la fila la arijanna, meŋ be arijanna kono, a ye n samba, a ye n londi jee kudum. N ko a ye ko, no. Ntolu maŋ ke moo ti i ɲanta meŋ trust la. What about human being? I be human being to human being, ntolu be ɲoo trust noo, trust o ɲiŋ wo te jee. M maŋ a fo moo kana loyal moo, ite laata meŋ na ko wolu be ite maakoyi la, wolu be bankoo sambandoo. Just be loyal to that position. But kana fo ko saama niŋ wo siita jee, wo le be ke la perfect person. You just try your best.